الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Axinu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متن الرسالة، باب ما يجب منه الوضوء والغسل. إن شاء الله, lenki a no darasu lagaren ŋa ken babu noxon di. Abu Muhammad a ti, وإذا انقطع دم النفساء. Gelli xaraxa horen ga na kuti. Manahu gelli xaraxan tompore ken ga na kuti. وإن كان قرب الولادة, hari a ga na ɲi saren tintoye ɲa yi, اغتسلت, yaxare ke na yanqi, وصلت, a na salli. Ken ni kiti hana. Xo Laxadari ŋumen ga da ko moxo be nanti hari a ga na ɲa sare kota ɲa yi. Xaraxa hore tamunu yogonu a warini saren kane bito 2. I tamunu yogonu bito 3, yerdo yaxaren ga sarene. Xaraxa hore ŋa rini. Yerdo a ga sarene, tamunu yogonu a warini bito 3, tamunu yogonu a rana bito 2. A ti gella ga na ɲi xaraxan tompore ken ga na kuti. Hari a ga na ɲi saren tintoye ɲa noxon di, yaxare ke na yanqi, a na salli. Amma tuwano yogonu ti, xaraxa horen ga na kuti 40 biton kane, walla 50 biton kane, Maliki madhabin noxon di, i kun ti 50, Hanabila kun ti 40, i ti makruhu ɲa ni a di kinanan caxu. Manahu xaraxa horen ga na kuti, xa 50 biton ma kiɲe, ma 40 biton ma kiɲe. I ti makruhu ɲa ni yaxare ke a di kinanan caxu. O ku watini an da wa saxa kay. An ta dukku nanti ma 40 biton ga na kiɲe, walla xa ma 50 biton ga na kiɲe. An ta ken dukku. An ɲaxe ɲa ni. Horen ga kuti a ga sabati nanti horen kuti, an ga lahi saxa da yi, Alla wa saxa da, an da na kapalle maxun dabari. Xa gella ga na ɲi i da yaxare ke opéri ya sasa. I da opéri lenka ɲa noxon. An ke ɲimmen xawa hinnene yaxare ke ya. Hari a ga na ɲi horen ga na kutiya ken di. An ke ɲimmen xawa hinnene yaxare ke ya because of a ga condition ke be noxon di. A ga alhala ke be, an nan xawa hinnene yaxare ke, ken ŋa la hala di ya. Masalan, exemple sasa, misalen. Yaxare sare ti lemme ya, lenki. Hore a kuti. Kine la way saxa da yi. Iyo. Yaxare sare lenki. Horen kuti lenki xa yi de. A kina ra way saxa da yi. Walla yaxaren care bito 2 ma bito 3. Ken bire a horen li kuti. Ken tamu ke ta a wa daga na kinen dangani a nan caxu da yi. Amma hore ke ga yi tamu be yi, an ta daga na kinen dangani a nan caxu da yi ken tamu. Horen ken ga kutiya ke hari 50 biton ga ma kiɲe. Hari 40 biton ga ma kiɲe. Hari a ga na ɲi sari kota ɲa horen ga kutiya ke. Kine ɲa honi yaqqen ŋa a wa daga na an caxu da yi. Xo ga da ko moxo be xa ga na ɲi i da yaxare ke opéri ya sasa, an ɲimme ga na dan ken condition hay, a ga alhala be di, an ŋa hinne na yi ken tamu. Wa tampinten ni. Ken ŋa a wa koyini nanti, xaraxa hore horoxe dettinta ken ŋa. Iyo, nanti xaraxa hore a dettin poroxen ni ke yi. Dettinta ken ŋa. Xa ho gabe dettin ŋa ken ŋa. Iyo, a ho gabe ken ŋa xempan ŋa yi, a horoxe xempan nta yi. A ho gabe ni kandiya Maliki madhabin noxon di 50 bito. Iyo. 50 bito nga kiɲe ke, hore ke be ga bakka ke ŋa ɲaana watte hore, a wa yanqini, a wa sallini, a kina warine. An ga na daga do madhabi baane ke, ken xa ti 40 bito. Ken ga dangiya ke, a kina warine, a wa sallini, a wa sumunu. Xa horoxe, xempan nta ken ŋa. Iyo. Boy, yaxaren la way sarene lenki, horen na kuti lenki. Ken ɲa ni i ga ta horoxe xempan nta yi, xa ho gabe xempan ŋa yi. 50 bito Maliki madhabi, walla 40 bito. Madhab al Hanabil. Xa miqdarun xa, ken xa xenpanta ken ŋa. Iyo, nanti yaxaren xaraxa horen nan xawa kasi ɲa hakka. Iyo, a ga ma kasin paga su, a xo xaraxa hore heti walla hoye heti. Ken ŋa a miqdaru xenpanta ken ŋa. Iyo. Miqdar ken ŋa xenpanta. Xa yogonu ti, yaxaren ŋa gella xaraxa horen ŋa na kuti. A nta sallini, a nta sumunu ma 40 biton ŋa na kiɲe, walla 50 biton ŋa na kiɲe. Iyo. Masalan, yaxare a xaraxa horen kuti a sare kota, walla bito 2, bito 3, walla 20 bito 1, xaraxa horen li kuti. 40 bito ma kiɲe, 50 bito ma kiɲe. I na ti, i yogonu, kinanu yogonu na ti yaqqen dangani. Maxa salli de, maxa sumu, parce que 40 bito ma kiɲe, 50 bito ma kiɲe. Iyo, 50 bito ŋa na kiɲe, 50, walla 40, ku benu ga do 40 ŋa, 40 bito ŋa na kiɲe. Ken bire an ŋa sallini, an ŋa sumunu. Iyo. Keni xatawun po xore ɲa. Yaxaren xaraxa horen ŋa na kuti, hari 40 bito ŋa ma kiɲa. Hari 50 bito ŋa ma kiɲa, a wa sallini, a wa sumunu, a kina warine. Iyo. Xa yugu yogonu yimmenu an tini yaqqun dangani, maxa salli de, maxa sumu de, parce que 40 bito ma kiɲe. Yaxaru ku xanu na ɲini taxunu kundun ŋa. I nta sallini, a na ɲi xaraxa horen paya, a ga kuti bito 2, 3, yaxaren care halle. Yaxaren ŋa rini mani a ɲa keta. A warini 50 do ho bito, taxu ma 30 do ho bito. A na yaxaren nta sallini, a nta sumunu. A na ɲi xaraxa horen xa, ken xa kuti bakkaya. Iyo. Yugu yogonu xanu, i yaqqu ŋa na sare. I nta roni konpendi, ma xaraxa horen ga n kuti bakkiya. Sakati a ga na ɲi, i go ke yaxaru hilli a ga maxa. Ke be ga sare, ken xa a nta ken munda xo bane ke moxo. A nta xa dungeno rona konpendi de. An na muku ani de, a xaraxa horen ma kuti ani de. A renmen ŋunu ani de, a toxo excuse ŋutu ti kunpindanbuwa. Hari ga na diga maiya, a toxo tini a xaraxa horen ma kuti, i telle mane muruno. Ya axi, kanu Allah. A ɲaxe ɲani, a ni dinten na ŋa ke tamu, a hatajinten na ŋa ke tamu imme nan xoto, a ga ma sare tamu be. Boy lemme ɲa ha maxa. Lembu cinne, an na daga xana me de ma lemme ke konpe ke di. Lemine ŋa na ɲi wunu. An na giri, an na taxa karanga, an na lampan tukkay. Iyo, walla an na de ma bagasuni yogonu ritini. A na lemme laga, a na sorogo, a na topoto, an na de ma lemme ncorogonden noxondi. A ya hatajinten ɲa ŋa imme nan xoto ke bane. O mata na maxaru ke bane konpendi. Xa ke be ga sare, Allah nte bakka ken xa konpendi nanti boy xaraxa hore ɲa na yi de. A xa xaraxa hore ma kuti, an ken ta rona konpendi. Keni xatawun po xore ɲa. Hitana wano ŋa, i watini yaxare ŋa na sare ti noxo hana ŋa, an xawa dagani i haban kanɲa noxondi, i ga tini sugundinde. Dingiranu yogonu xasu tummi. Dingiranu yogonu xaso. Xo ladanu ŋa nta bana moxo be, a do dingiranu ŋa nta bana moxo be. I da ke hi dalilu ŋutu minne. Nanti yaxare ŋa na sare ti noxo hana ŋa, an xawa telli haban kanɲa di, sugundinde xasu tummi. Xa i ti gella ga na ɲi, yaxare a noxo hana ɲani sasa. An ta tu i ga leminen corogono moxo be. Iyo, hinneyen karaŋa. Ke ŋa o ra way ken famunu. A di kina ga na me hamu, basu sunta kendi. Iyo. A na ɲi, a na dagi haban kan noxondi, a na daga sugundindi, kinen dunŋe, ay me dunŋe, pour i nan daga, a do kinen da me hamu. Ken ke, la bash. Yo, xa na ɲaŋo maxa farla ma sunna walla hitana gani. La. Dalilu sunta ken karaŋa. Iyo. Xa yaxaren na ɲi i haban kan noxondi xasu tummi. Hari kinen ŋa na la hay an ta kitana. Kinen na ɲa wi konpenda la hi yaqqe ŋa, an ta kitana nati a daga sugundindi a xasu tummi, xasu tummi ɲa ga ma kiɲa halle an ta rini. A ga na ɲi xa tamu su an ga daga na non xay nan daga lemmen da ɲaqqen payi. Iyo, i na ti an, a toxon xadi, an kina warini yere, hari sada an ta ritini. An xa ga na ɲi telle, man na sada deŋe. Ke ɲa halle keta, xa gida ɲigu ɲaxu benu ga no. I hay ɲini ke ɲa soti nan torondi. An ken kina hajun ta, an ken da lemme ke. A rini a yere hari sada, an ta ritini. Ya axinu. Hinu matallan xoto ba. Ha? An ga na ke koyi nati, an ke bicaga sare na, an da ke ɲa di, Alla da ɲani. Alla nta ken bakari. Tongu ɲani ken ŋa. O xanu da ke ɲa ko men. O ti gella ga na ɲi ga na me hamu. Nan ta noxo hana ɲani. Xaranta lemine ke topotono hinne en karanŋa. A, ken peti basu ya. Iyo, a do kine ŋa na me hamu. Xa na ɲa nanti ma tandumen bito, a toxo. Xasun tummi ɲaga ma timmi halle ma xasun karagi an tarini. La. Yaxare la woy telle xasu yili sikki, lemine na xoto honne. A di remmen na sagerini, ma xasu bane yimme. Iyo. Har sa kine ŋa ma dunge, a ra way toxi kan noxondi. Boy ken peti forcé farla heti an ta kitabe di nanti, yaxare ga na sare an xawa telli kina an ka ɲa noxondi, haban ka ɲa noxondi. Xasu tummi, xasun tummi ŋa na dangi. Ken bire a na riri. Furu sugundinde. Iyo. A ga na ɲa ga ra di ti hinne ɲe. Xo ga da ko moxo be. Ken ŋa hamini, a do kine ŋa na me hamu ani de. Iyo. Sasa a hayrini ro kiti hillandi noxondi. A ti wa in tamada biha dam. Gelli hore ŋa na dume do yaxare ke. Manahu sasa yaxare a sare. A horen dume day, hore ke ma kuti. Xara xa horen ma kuti, bito hilli, bito sikki, a dume day daga na keta. Jalasati 60 layla, yaxare ke wa tandume bito, a wa ke ɲa taxunu. Iyo. Hore ŋa na kontine, xara xa hore ŋa na kontine do yaxare ŋa. Yaxare ke wa taxunu, afta sare ndangi halle ma tandume bito. Iyo, ken ni a hore ŋa na kontine ani de. Maliki madhabin noxondi, tandume. Hanabila ga na ɲi, i kunti tannaxate. Xa risala ngumen na Maliki madhabin ɲa kamma, ken ɲa ni a ga da tandumen biton ko. Iyo. A wa tandume bito a taxunu, tandumen biton dangi halle keta, wa kanati hore kebe ga bakka ken na ɲa, musta'adan wa te hore. Tusalli, yaxare ke wa sallini, wa tasuma, wa sumunu, a ga na ɲi sunxaso a ga na ɲi, wa tutaha, a kina xa warine. Iyo. Yaxare ke wa yanqini, a wa sallini, a wa sumunu, a kina warinay, tandumen biton dangi halle keta, hore kebe ga bakkay, ken na ɲa watte hore. A do kinen xawa, i wa kapalle maxun dabarni. Gella ga na ɲi kina gume ŋa na ɲi. Iyo. Ken ni a gella ga na ɲi hore ŋa na kontine. Maliki madhabin noxondi, tandumen biton dangi halle. Iyo, afta tandumen biton dangi halle. O wa tini keta, o wa kitini nanti hore kebe ga bakka, ken ni watte hore ya. A wa sallina, a wa sumunu, a kina warina. Mani xani, o ga ti wa tutaha, a kina warina. Iyo, gella ga na ɲi kina gume. Kudo hon maxati, xo moxo be ga ni yaxaren kamma farla, manahu xo moxo be farla ŋa ni yaxaren kamma, a xara xa hore ŋa na kuti, a gan xawa sallini nan cumu tandumen biton dangi halle. Walla gella ga na ɲi sunxaso a ga na ɲi farla ŋa kamma a nan cumu moxo be xara xa hore ŋa kuti keta tandumen biton palle. Kudo hon maxati, yaxaren xa xara xa hore ŋa na kuti, wajibi ɲa ni yaxare ke kamma a do yigon nan caxu. Hani ken peto maxsudun ŋa. A ga na ɲi masalan yaxare sasa da noxo ŋutu, kinen li fati sasa, a ga sarene kinen tano, a do koncaxa. Gella ga na ɲi kina gume ɲa ga na ɲi kinen ŋa birene, ken bire keta a dagandinte ɲa ni kinen dangani, a do kinen nan caxu. O digamen maxsudun na ke a kamma. Iyo. Xa heti nanti, yaxaren xara xa hore ŋa na kuti, an xawa saxa do yigo way, hara ga na ɲi, a ga telleya, nan daga yigo ɲa muru, a daga saxa, wajibi ɲa na kamma do yigo nan caxu, xo a ga wajibi ŋa kamma nan cumu moxo be, xo wajibi ŋa kamma a nan calli moxo be, hani, ken peti o maxsudun ŋa. Risala ngumen xa maxsudun peti ken ŋa, ma ken ko. Iyo. Hara ga na ɲi, a kina ga na ɲi no. Iyo, a heti nanti ma forcé ɲa ni, ma wajibi ɲa ni kine ke kamma, an xara xa hore ŋa kuti, kine ke dan caxu, hani de. A wure ani sasa, xara xa hore ŋa ɲa i tamu be, an ta daga na kinen dan caxu. Sasa xara xa hore ŋa kuti, a wa daga na kinen dan caxu keta. Iyo, xara xa horen ke ŋa kuti, a bo hi ke na do hore ɲa. Hore ŋa kuti keta, a wa daga na kinen dan caxu. Xa igu yogonu xanu anni mukwa, i ke ɲexe yaxare ke diya. Ya axi, kanu Allah. Iyo, horen ke ŋa kutiya ke, mani ɲexe nano keta. I ke na do hore ɲa. Hore ŋa kuti, an da ra way saxa. An ɲaxe ɲa ni. Iyo, xa ni yogonu mukwani de, i ke ɲexa diyani de, i hoyindina diyani de. Yogonu nati a komboji xati ŋa baka sella ŋa. Ken komboji xati an ke ɲimme bire ke ɲa. Ken kombo je xati be hay an pay ken konno. An ga na daga an ga lemme ke be wutu, an ga yogo yogo no, an ga hayni xo daymo. An ga selun kada, an ga hitta hitta na kammundi. A hay birene ken ɲaxare dan ken kombo je xati ya. Yo. Kanu Allah, an nan gira ɲaxen be xo be xono, an nan giri kundi gandan bu konno. A kombo ji xati ɲani de, i ɲe xadiyani de, i hoyindina diyani. A na ɲi yaxare ke hata jinten panga ken taymo, xana lemmen corogo, an na dema, xo ga da ko moxo be hari wurondi, lemme ga na wunu, an na gira, an na lampan kuma dangani, an na dema, bagasuni yogonu tintondi nayi, boy lemine ŋa ken tanun kamma, an ken na dema, xa yaxare ke bane a ga na ɲi, lemine ŋa saqa, na daga hinu yogonu rita, ni hoyindi, a xa wa tampini kendi. Iyo. Sasa, digamen na minna kamma. Masalan, yaxare, a sareti hunu lemmuya. A da hunu lempanan cara lenki. Bito danginte, bito dantanto dangi halle, a da hunu lempillandin cara. Xa horen ma kuti. Keta ku horo, o na ku kontini horo bane ɲayi ba, moni kontini horo hilliya. Maliki madhabin noxondi i ti, yaxare ŋa na sareti hunu lempillandi ŋa tandume ke biton noxondi, o wi kontini horo bane ŋa. Kontinde ŋa joppana horo hana kiya. Xo ga da ko moxo be, masalan, yaxare a sare, tiren pana ŋa, 40 bito dangi halle, a da lempillandin xa sara. Xa horen ma kuti. Iyo. Tandumen bito ŋa na kiɲe, a wa yanqini, a wa sallini, a kina warine. Yaxare a sare tiren pana ŋa, horen ŋa yi, horen ma kuti. 40 bito dangi halle, a sare ti lempillandi. Sasa lempillandi ke ga na sare, a na 20 bito a taxunu ta, a tandumen biton timme keta. A wa yanqini, a wa sumunu, a wa sallini, a kina warinaye. Keni Maliki mazhabi ɲa. I kunda a ko kunduwa. Iyo. Xa mazhabi Maliki, i ti gella ga na ɲi hore hillandi ke, manahu a sare, tandumen biton noxo ɲani. Xa horo ku hilli, an ga ti kundi konti bane ay keta. Masalan, yaxare xo ga da ko moxo be, a sare tiren pana ŋa, 40 bito dangi halle, a sare ti lempillandi ŋa. Lempillandi ke ga na yille sare ne, yaxare ke na 20 bito a taxunu, an taxatini keta ken xa ga sare, i na tandume bito a taxunu. A wa 20 bito a kappa ke bane, boyi, lemmu ku hilli su ga sare, tandume ke biton noxo ɲeri, ken ga na kiɲa wa sallini, a wa yanqini, kine ŋarine. Yogon maxati ken xa ɲana kan moxo. Tuwano hoho bicagarini i wa piripiyana, na moxon curondi na saxundo kana, a na ndaro ga kitini tay moxo be. An ke ɲa bada ma wari, xa wa ɲana dingiranu yogonu. A na hunu lemmu ɲani xa ma sare kota bane. Yaxare go na sare sasa. A ga na dalla, a warini sare ti lemme tana. Iyo. Xa yogonu xanu da wari, i da weakness xa, na sedan naxu nanti kun da wari, yaxaru benu ken ga ɲaŋiya. Iyo. Xo ga da ko moxo be, Maliki mazhabin ke i da kiya ko. Yaxare ke ma dama, lemmu ku hilli su ga sare tandume ke bito ɲa di ke. Kontinde ŋa joppana horo hana ke. Iyo, Maliki mazhabin noxon. Xa tuwano ɲogonu xanu ti, gella ga na ɲi sasa misale noxondi, yaxare a sare ti lempana ŋa. Masalan, yaxare a di rempanan cara. Iyo. Lempana ke sareyen palle keta, a ri lempillandin cara. Xa horen ma bogu. Horen ŋa ma bogu, kontinde ŋa joppana horo hana kiyay. Xa horen ŋa na bogu su, kontinde ken na joppana horo ke xa ɲana horo kurumba ɲa. Iyo. Tuwano yogonu da ke ko. Yaxare sare ti lempana sasa. Horen bogu. A yille sarene ti lempillandi ŋa, horen bogu xadi. Ke horo hillandi xa wa ɲana horo kurumba ɲa. Xa ga na sare ti lempana ŋa, a sare ti lempillandi ŋa, a ga sare ti lempillandi ke, hore ma bogu. ken di keta kontinden ŋa joppana horo hana ke ya. Iyo. Ken ɲa ni Maliki madhabi, i kunti yaxare la wa yi dagana xasu karagi, a na ɲi yaxare ke ma salli, a ma sumu, a na ɲi silamin xa ni, xasu karagi, a na yaxare ma salli, a ma sumu, silamin xa ni. I ti sasa, al istizharu, Maliki madhabin noxon di. Yaxare noxunte na wutu xasu tummi nan daga wara sare kota ŋa. A ga ni xasu, a ga na lada ŋari. Mana an ga ti Maliki madhabi yaxare noxunte ŋa lada ŋa la. Xa nadiran, xo ga da ko moxo be. Na wutu xasun tummi nan daga wara sare kota ŋa, yaxare ŋa na lada ŋari ke ni, a wa istizharun dabarini ti xasu wa yi. Maliki madhabin noxon. Masalan, sasa yaxare a noxunte a ro xasun cegin noxon di. A ga ro xasun cegin noxon di sasa, ken na ɲi keta di lada ŋari. Mana hu période. Iyo. Yaxare ŋa di lada ŋari keta, horen ma kuti. Maliki madhabin noxon di ke yaxare wa istizharun dabarini ti 30 bito ya xaso. Sasa yaxare ke da istizharun dabari ti xaso, xaso ŋa timmene noxu be, yaxaren care. Mana hu xasun kabi ga timmene noxu be, yaxaren care. A ga sare sasa, xara xa horen xa ma kuti. Maliki madhabin noxon di xara xa horen ŋa ma kuti, yaxaren ŋa 30 bito a wa ke ɲa taxunu. A ga na 30 ke biton taxu keta, a ga da istizharu ke dabari ti xaso ke be a noxun taxu ke. Istizharu ŋa timme kota be yaxaren care xadi. A yi lerini 30 bito taxu. 30 bito ke ga na kaw 30 ke bito ŋa ke ɲa mani me. Ke ma ɲa xasu sikki ba. Sasa 30 bito ŋa timmene noxu be a sare ti hunu lempillandi ŋa. A ga sare ti ken punu lempillandi xa yi xadi, horen ma kuti harsa. A wa 30 bito tana taxunu. 30 bito ga na kahu, 30 bito i kayna ga da istizharun dabari ti 30 ke bito be, ken ma ɲa xasu karagiya ba. Sasa, ken paga ɲa xasu karagiya, Maliki madhabin noxon di. Yaxare la wa xasu karagi taxunu, a ma salli, a ma sumu, a na ɲi silamin xa ni. Xo ga da ko moxo be gella ga na ɲa ga na ri xasu segundin noxon, xasu segundin da, a da lada ŋari, a wa istizharun dabarini ti xaso wa yi. Istizharu ŋa timmene kota be a sare, xara xa horen xa ma kuti. A wa 30 bito taxunu. 30 bito ŋa timme kota be a da hunu lempillandin cara. Horen li xadi xara xa hore a ma kuti. A wa 30 bito taxunu xadi. Iyo. Kun 30 bitonu hilli ka hini a ga da istizharun dabari ti 30 bito be. Kun paga daga xasu karagi. Maliki madhabin noxon di. Iyo. Xa o ku watini istizharun tay. A ga na xura nanti watte hore ya ni, watte hore ya ni. A ga na xura xa nanti lada ɲa ni, lada ɲa ni ma lada ke ga n kuti. A ga na xura xa nanti watte hore ɲa ni, watte hore ɲa ni xa, iyo. O kun ta tini istizharu walla istizharun tay. Xa risala ŋume, a na Maliki mazhabin ɲa kamma, wajibi ɲa no kamma xa, o na Maliki mazhabin kitu laga, o ni bangandi. Xo risala ŋume ŋa Maliki mazhabin kamma moxo be. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ga na fahamiye kinoye. Allah ga na ɲa, o ga na ɲa i mugunda.